Se gorngv maaih zeiz Ziouv zoux biauv, zoux biauv nyei mienh baeqc baeqc ndortv qaqv. Se gorngv maaih zeiz Ziouv zuov zingh, zuov zingh nyei mienh, maaih njormh mv baac maaih lamh longc. Lungh ndorm jiex sin Ziouv, lungh muonz zanc bueix hmuangv lauh, cuotv caqv zoux kouv weic yungh maengc se maaih lamh longc. Weic zuqc Ziouv bun ninh hnamv nyei mienh bueix duqv njormh. Se gorngv maaih zeiz Ziouv zoux biauv, zoux biauv nyei mienh baeqc baeqc ndortv qaqv. Se gorngv maaih zeiz Ziouv zuov zingh, zuov zingh nyei mienh, maaih njormh mv baac maaih lamh longc. Lungh ndorm jiex sin Ziouv, lungh muonz zanc bueix hmuangv lauh, cuotv caqv zoux kouv weic yungh maengc se maaih lamh longc. Weic zuqc Ziouv bun ninh hnamv nyei mienh bueix duqv njormh. Baengh orn hnoi mienh muoz-doic, yie liuz zanc tov zuqc yie mbuo dauh dauh mienh muoz-doic maiv gunv mbuo yiem haaix norm guoqv orqc, gengh nyei laengz zingh mbuo nyei Ziouv, mbuo Iu-Mienh yiem nzaanx weic mbuo maiv maaih guoqv, mbuo yiem nzaanx ziex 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 norm deic-bung. Mv baac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh orqc, Ziouv Tin-Hungh bun mbuo maaih longx haic nyei qangx, bun mbuo lomh nzoih nyei haih duqv buangh doic yiem naaiv. Nor lengc jeiv nyei orqc, benx longx haic nyei ziangh hoc dongh wuov mbuo lomh nzoih nyei haih duqv haiz Ziouv Tin-Hungh nyei waac gengh nyei longx haic orqc. Naaiv orqc nor mienh muoz-doic, naaiv diuh nzung se yiem wuov Singx Nzung Sou 127 orqc. Naaiv gorngv, se gorngv maiv zeiz Ziouv zoux biauv, zoux biauv nyei mienh baeqc baeqc ndortv qaqv. Se gorngv maiv zeiz Ziouv zuov zingh, zuov zingh nyei mienh maiv njormh mv baac maiv lamh longc. Lungh ndorm jiez sin Ziouv, lungh muonz zanc bueix hmuangx lauh, cuotv qaqv zoux gong weic yungz maengc se maiv lamh longc. Se gorngv mbuo zoux nyei jauv yiem naaiv lungh ndiev mbuo mv maaih Ziouv, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaiv orqc, Ziouv nyei Ging-Sou gorngv mbuo baeqc baeqc ndortv qaqv hnangv. Nor mienh muoz-doic, jiex daaih wuov mbuo duqv gorngv taux nyaanh nyei jauv. Nyaanh se za'gengh nyei longc jienv orqc, weic zuqc mbuo qiemx zuqc longc nyei. Weic naaiv mienh muoz-doic, maaih ziex dauh nyei mingh zoux gong kouv nyei, zoux ndeic duqv nyaanh maiv gaux, oix zuqc mingh tengx janx bietv gong. Naaiv orqc nor, mv baac mienh muoz-doic mbuo mv dungx la'kuqv, zeiz nyei nyaanh se gengh nyei longc jienv haic, mv baac aengx maaih ziex nyungc nyei dongh wuov gauh longc jienv jiex nyaanh, dongh wuov nyaanh maaiz maiv duqv. Maaih haaix nyungc dongh wuov nyaanh maaiz maiv duqv? Zeiz aqv, dongh wuov mbuo tauv qiex, norm-norm qiex naaiv nyaanh maaiz maiv duqv. Nyungc naaiv mbuo maaih qiex tauv naaiv, qiex naaiv yiem haaix daaih? Zeiz nyei orqc, yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Weic naaiv mbuo orqc oix zuqc laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hnoi-hnoi nyei. Jiez sin daaih yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Nyutc yaac nyaanh yaac maaiz maiv duqv, zeiz nyei fai? Lungh duih mbiungc bun mbuo maaih wuom longc, mbiungc naaiv maaih nyaanh yaac maaiz maiv duqv. Liuz gengh nyei longc jienv haic mbuo duqv njoux, mbuo duqv zipv Ziouv nyei en naaiv deix naaiv yaac nyaanh maaiz maiv duqv. Orqc, mienh muoz-doic, zeiz nyei bun mbuo jangx jienv maaih deix orqc mbuo gengh nyei longc nzengc mbuo nyei qaqv, longc nzengc mbuo nyei ziangh hoc lorz nyaanh. Nyaanh naaiv lorz mbu'ziex mbuo yaac lorz mv gaux. Hnangv a'jang naaiv Ging-Sou gorngv orqc, se gorngv Ziouv mv tengx mbuo nor, mbuo baeqc baeqc ndortv qaqv hnangv. Nor orqc, Ziouv Ging-Sou mbuox mbuo, heuc mbuo lorz Ziouv Tin-Hungh ndaangc orqc, liuz nyungc-nyungc dongh wuov mbuo qiemx nyei wuov, Ziouv Tin-Hungh ganh oix tipv bun mbuo. Nor hnangv naaiv, se gorngv mbuo bungx dingc hnyouv mbuo daaih lorz Ziouv ndaangc nor orqc, mbuo maaih nyaanh zoqc nyei, mv baac maaih Ziouv caux mbuo yiem naaic, mbuo haih zoux ziex nyungc duqv. Yie mbuo yaac maaih baengh orn. Mv baac se gorngv mbuo orqc maiv duqv Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo nyei nyaanh, maiv gunv mbuo lorz ndongc haaix camv yaac buatc nyaanh zoux mv cuotv haaix nyungc. Dongh wuov mbuo oix lomh nzoih nyei daaih muangx wuov fin-saeng gorngv taux gorngv Ging-Sou hnangv nor gorngv taux nyaanh nor orqc, bun mbuo muangx naaiv diuh nzung yaac bun mbuo hnamv naaiv diuh nzung gorngv taux gorngv maiv maaih Ziouv Yesu nyei maengc caux maaih Ziouv Yesu nyei maengc se gengh nyei ganh nyungc haic. Se mv maaih Ziouv Yesu nyei maengc nor, horqc ziouc maiv maaih, lamh kaux dorngx yaac kungx maaih youc nzauh nyei hnangv. Maaih, maaih Yesu maengc maaih lamh kaux, kungx maaih youc nzauh camv weic zuqc yie naaiv baamh gen. Zuiz nyei gong-zinh se zuqc daic, zipv Tin-Hungh bun nyei zingh nyei, Yesu bun siang-maengc, ninh bun yietc liuz nyei maengc. Maaih, maaih Yesu maengc maaih lamh hnamv, kungx lorz hnamv dorngx dorngx Tin-Hungh hnamv mienh nyei gorx. Kungx Yesu bun maaih lamh hnamv, zipv Tin-Hungh nyei hnamv nyei mienh, hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mienh. Yiem naaiv lungh ndiev maaih zipv Yesu zoux Ziouv, mbuo duqv lungh ndiev nyungc-nyungc, mv baac ndortv ganh lingh wuonh, gengh maaih lamh longc yaac maaih zingh zingh, sienx Yesu Giduc ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Maaih, maaih Yesu, maaih haih duqv njoux, kungx Yesu nyei nziaamv haih nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Yesu zoux zien nyei ga'naaiv fiqv zuiz, ninh zuqc daic bun mbuo duqv ziangh, mbuo duqv njoux weic Yesu. Yiem naaiv lungh ndiev maaih zipv Yesu zoux Ziouv. Mbuo aengx mangc taux ndau wuov nyei Ging-Sou njaaux nyei waac yiem Matv^taai Sou 6 zaang 24 yiemc. Maiv maaih haaix dauh haih zoux duqv i dauh ziouv nyei bou. Hnangv naaic ninh oix nzorng naaiv dauh, oix hnamv wuov dauh. Maiv zeiz aeqv, ninh oix taaih naaiv dauh, oix mangc piex wuov dauh. Meih mbuo maiv haih dongh dangh zoux Tin-Hungh nyei bou yaac zoux nyaanh nyei bou. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, yiemc Ging-Sou bun mbuo hiuv duqv cing nyei nqaengc nyei, mbuo nyei gapv-jaaix dongh haaix. Ging-Sou ndau wuov bun gapv-jaaix mbuo yangh duqv taux haaix hnangv, cuotv liuz naaic mv zeiz mbuo nyei gapv-jaaix aqv. Naaiv yaac aengx biux mengh taux ndorm muonz mbuo longc zinh longc nyaanh nyei jauv oc. Mbuo ndau wuov hnangv haaix nor dorh zinh nyaanh daaih yiem horpc Tin-Hungh fai yiem mv horpc Tin-Hungh, yaac biux mengh taux gorngv mbuo buoqc zaangc haaix dauh. Tin-Hungh benx mbuo nyei Ziouv fai mbuo mingh buoqc zaangc ndau wuov nyaanh nyei jauv. Yiem yie njaaux sou nyei horqc dorngh wuov, yie maaih qangx duqv loc zaah deix zaah deix ninh mbuo nyei hnyouv nyei. Yie heuc nyei horqc saeng, meih mbuo fiev buo nyungc dongh wuov longc jienv jiex bun mbuo yiem mbuo ziangh maengc. Haaix nyungc mbuo funx benx jaaix haic nyei wuov, mv dungx fiev camv, buo nyungc hnangv. Liuz ninh mbuo fiev dau daaih gauh camv, ndau wuov funx jaaix jiex yiem ninh mbuo seix zaangc, deix nzengc zinh nyaanh nyei jauv. Deix nzengc zinh nyaanh nyei jauv gengh zoqc haic. Gorngv taux gorngv ninh mbuo nyei sienx fim yiem Ziouv Tin-Hungh gengh zoqc haic. Cuotv liuz naaic gauh camv, ninh mbuo funx daaih zinh nyaanh nyei jauv benx maaih jaax-zinh haic bun ninh mbuo. Ging-Sou aengx borqv jienv mingh njaaux mbuo yiem Da'yietv Ti^mo^tai 6 zaang 10 yiemc gorngv, weic zuqc mauv zinh mauv nyaanh se benx orqv sic nyei gorn. Laaix mauv zinh mauv nyaanh, maaih deix mienh leih ninh mbuo sienx nyei jauv ziouc zoux bun ganh zuqc nzauh camv, hnangv maaih nzuqc baqv jienv mba'nziu nor. Wuov, mv yiemc Ging-Sou gorngv duqv ndo dingc. Laaix mauv zinh mauv nyaanh nyei jauv maaih ziex dauh weic mauv zinh mauv nyaanh nyei jauv hnangv yietc zungv nzuqc baqv jienv mbuo mba'nziu nor, bueix yaac bueix mv orn, nyanc yaac nyanc mv kuv, zoux haaix nyungc yaac maiv maaih ndau wuov qaqv. Mbuo buatc saeng-eix nyei jauv ndortv njiec. Dongh yietc zei maaih camv wuov deix, ninh mbuo yietc zei ndortv camv. Maaih deix za'naaic blatc ndortv camv cong-mengh, liemh zeih jiex muonz hnangv ndortv nzengc ninh mbuo maaih nyei, ninh mbuo hnangv nor zoux. Haiz ganh mv maaih jaax-zinh aqv. Hnangv naaic ziangh yiem lungh ndiev maaih haaix nyungc jaax-zinh, maaih haaix nyungc a'leiz, ninh mbuo mingh daix ninh mbuo ganh, zorqv ninh mbuo ganh nyei maengc aqv. Ih zanc ninh mbuo mauv zinh mauv nyaanh nyei mienh, ninh mbuo mingh luv mienh, ninh mbuo mingh ndoh jienv mienh mborqv. Maaih mienh mingh mborqv ndau wuov nyei James Sanders, ninh mbuo i hmuangv maaic norm ndau wuov jiem buoz nzaeng maaih jienv ndaai mienh nyei, zuqc mauv zinh mauv nyaanh nyei mienh mingh zorqv ninh nqox nyei maengc. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv zinh nyaanh se mv zeiz waaic, mv baac dongh mauv zinh mauv nyaanh nyei za'eix benx waaic. Mbuo maaih nyei ziangh hoc, mbuo maaih nyei mbu'ziex, laengz zingh Tin-Hungh aqv. Mbuo mv dungx mingh, oix zuqc mingh mauv gauh camv naaic. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo qiemx zuqc nyei. Tin-Hungh goux longx mbuo, Tin-Hungh beu mbuo. Yie mbuox mbuo taux setv mueiz fatv nyei ziangh hoc, yietc zei maaih zinh nyaanh camv yiem ธนาคาร nyei mienh, yietc zei oix zuqc nzauh gauh camv. Yietc zei maaih zinh nyaanh nyei mienh camv, yietc zei oix zuqc nzauh gauh camv. Dongh maaih zinh nyaanh zoux gaux duqv nyanc, gaux duqv hopv, ndorm muonz mbuo jiex duqv, mv baac Tin-Hungh nyei baengh orn orn-lorqc yiem mbuo nyei hnyouv wuov, setv mueiz daaih dongh naaic nyungc baengh orn, dongh naaic nyungc orn-lorqc haih dorh duqv mbuo jiex aqc nyei qangx hnangv. Mbuo ndau wuov mv ngorc, mbuo ndau wuov mv nqaatv liuz aqv, mbuo laengz zingh Tin-Hungh aqv. Tin-Hungh laengz jienv waac ninh oix ziux goux mbuo. Mbuo yaac oix zuqc sienx hnangv nor, mbuo yaac oix zuqc dingc hnangv nor gorngv Tin-Hungh oix ziux goux mbuo. Ging-Sou nyei waac aengx borqv jienv mingh yiem da'yietv Ti^mo^tai ndau wuov nyei da'luoqc zaang 17 mingh taux 19 yiemc hnoi mbuox mbuo oix zuqc hatc yiem naaiv baamh gen nyei butv zoih mienh. Hnangv naaic, mv deix waac se benx hatc taux mbuo baamh gen nyei butv zoih mienh. Maiv dungx zoux maux yaac maiv dungx kaux zinh nyaanh, weic zuqc zinh nyaanh se kaux maiv wuonv. Zinh nyaanh se kaux maiv wuonv, zanc-zanc ndortv jienv yiem, maiv wuonv yaac dangh. Oix zuqc kaux Tin-Hungh, dongh ceix nyungc-nyungc camv nyei bun mbuo, weic bun mbuo njien-youh. Ni, njien-youh yiem haaix? Mv zeiz yiem zinh, yiem nyaanh, yiem Tin-Hungh, yiem Tin-Hungh nyei baengh orn, yiem Tin-Hungh nyei njoux en. Zinh nyaanh kungx dorh bun mbuo mingh nzauh, bun mbuo kouv, bun mbuo gauh aqc hnangv. Oix zuqc hatc ninh mbuo zoux longx, zanc-zanc zoux kuv sic camv, yaac zoux hnyouv jangv nzie mienh. Leiz se nzie mienh, jomc mienh, nzie kouv nyei mienh. Hnangv naaiv zoux se siou jaaix nyei ga'naaiv zoux gorn-buonv weic nqa'haav hingv ziouc haih duqv zien-zien nyei ziangh maengc. Tin-Hungh nyei waac porv mbuo, Tin-Hungh nyei waac donv mbuo, Tin-Hungh nyei waac njaaux mbuo, Tin-Hungh nyei waac nuqv jauv bun mbuo, koi mbuo nyei m'zing bieqc hnyouv taux haaix nyungc longc jienv yiem seix zaangc. Jiex mingh ndau wuov Matv^taai Sou da'luoqc zaang 19 mingh taux 21 yiemc hnangv nor mbuox mbuo gorngv, maiv dungx weic ganh siou jaaix nyei ga'naaiv yiem naaiv baamh gen, weic zuqc haih jiex sioux jiex nzingx nyei, gaeng yaac haih ngaatc waaic, janx-zaqc yaac haih betv bieqc mingh nimc. Yiem jienv wuov ธนาคาร yaac jaax-zinh haih ndortv njiec, maiv haaix dauh mingh muov, mv baac saeng-eix ndortv, zoux bun ninh ganh haih ndortv njiec nyei. Oix zuqc weic ganh siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, weic zuqc maiv haih jiex sioux jiex nzingx, gaeng yaac maiv haih ngaatc waaic, janx-zaqc yaac maiv haih betv bieqc mingh nimc. Meih siou jaaix nyei ga'naaiv yiem haaix norm dorngx, meih nyei hnyouv haaix zanc yaac jangx jienv yiem wuov. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh dongh naaiv aqv. Ndorm muonz mbuo jangx jienv haaix nyungc? Ndorm muonz mbuo zanc haaix nyungc? Ndorm muonz mbuo mauv haaix nyungc? Mbuo jangx jienv gorngv, o, maaih norm hnoi mbuo nyei zingh nyeic Tin-Hungh liouh jienv bun mbuo yiem tin-dorngh nyei. Maaih norm hnoi mbuo mingh zipv mbuo nyei zingh nyeic yiem wuov. Yiem naaiv baamh gen mbuo mouz dauh mienh maaih i norm bank account lorqc. Ndongc haaix zoux maaih i norm bank account. Maaih norm yiem naaiv baamh gen bun mbuo ndorm muonz lorz nyanc lorz hopv nyei. Maaih norm account yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Diex hnoi mingh taux tin-dorngh nyei ziangh hoc wuov, ih zanc mbuo zoux nyei gong yietc zungv naaic Tin-Hungh siou jienv benx zingh nyeic bun mbuo yiem tin-dorngh. Diex hnoi mingh taux wuov nyei ziangh hoc mbuo oix duqv zipv mbuo nyei zingh nyeic, mangc gaax mbuo nyei zingh nyeic ndongc haaix hlo, ndongc haaix camv. Liuz setv mueiz yie gorngv taux ndau wuov buo nyungc zien leiz taux nyaanh nyei jauv. Buo nyungc zien leiz taux nyaanh nyei jauv. Da'yietv se mbuo zornc zinh zornc nyaanh nyei ziangh hoc, mbuo haaix nor zornc bieqc zinh nyaanh nyei jauv naaiv benx yietc norm longc jienv haic. Se gorngv mbuo zornc zinh zornc nyaanh bieqc camv nyei mv baac mbuo zornc nyei naaic mv horpc Ging-Sou, mbuo duqv bieqc nyei mv doix Ging-Sou, mv deix jauv haih tengx duqv bun mbuo maaih yiem seix zaangc nyei, mv baac setv mueiz nyei ziangh hoc mbuo mv maaih zingh nyeic yiem tin-dorngh. Maaih deix sienx Tin-Hungh nyei mienh zornc zinh zornc nyaanh bieqc nyei jauv dorngc leiz, mv doix leiz. Yie oix mbuox mbuo se gorngv mbuo zornc zinh zornc nyaanh bieqc nyei ziangh hoc naaic mv dorngc leiz nor, yie hnamv daaih mbuo yiem seix zaangc mbuo duqv daaih longc mbienc nyei. Nziex ndau wuov simv duqv jiex ndau wuov mv zuqc hungh jaa ndau wuov baatc mbuo. Mv baac taux Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, yie hnamv daaih mbuo simv jiex, mbuo simv cuotv. Buo nyungc zien leiz se da'yietv nyungc mbuo hnangv haaix nor zornc zinh nyaanh bieqc. Mbuo zornc bieqc nyei jauv. Da'nyeic nyungc se mbuo hnangv haaix nor siou zinh nyaanh. Mbuo siou mbuo nyei zinh nyaanh yiem tin-dorngh fai? Fai mbuo siou mbuo zinh nyaanh yiem ndau wuov dorh daaih yiem nauc nyitc nyei jauv zoux bun mbuo a'hneiv, zoux bun mbuo ndau wuov buangv hnyouv buangv eix nyei jauv. Hnangv jangx mbuo mangc taux jiex daaih wuov ziex norm nyungc zeiv wuov, mbuo siou mbuo nyei zinh nyaanh naaic yaac biux mengh taux mbuo nyei sienx fim, biux mengh taux mbuo se dongh haaix dauh mienh. Da'faam kang zien leiz, mbuo hnangv haaix nor longc mbuo nyei zinh nyaanh. Mv deix buo nyungc, mbuo hnangv haaix nor zornc zinh zornc nyaanh, mbuo hnangv haaix nor siou zinh siou nyaanh, mbuo hnangv haaix nor longc zinh longc nyaanh cuotv naaiv, biux mengh taux mbuo se dongh haaix dauh yiem Ziouv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh tengx mbuo. Tov Ging-Sou nyei waac bun mbuo haiz, bun mbuo hiuv, bun mbuo fingv, bun mbuo bieqc hnyouv taux ziangh maengc nyei jaax-zinh caux zinh nyaanh nyei jaax-zinh, Weic zuqc mouz norm hnoi mbuo mouz dauh mienh zueiz jienv naaiv naaiv, mbuo maaih ziangx maaih norm hnoi zueiz jienv mbuo ndau wuov nyei guei seix nyei. Se gorngv mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo sienx Tin-Hungh daaih mi'aqv, mbuo ziangh seix zaangc nyei ziangh hoc, mouz nyungc longx nyei mbuo zoux weic Tin-Hungh, zoux weic ganh dauh, benx jaaix nyei jaax-zinh siou yiem tin-dorngh. Zuov mbuo mingh taux tin-dorngh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh oix koi mbuo nyei zingh nyeic nyei faang. Tin-Hungh koi daaih nyei ziangh hoc naaiv, mbuo faang duqv faang kungx fai? Fai maaih i ziex norm zinh yiem wuov hnangv fai? Fai Tin-Hungh koi faang daaih mbuo nyei zingh nyeic buangv nzengc yiem wuov faang gu'nyuoz? Naaiv benx waac naaic bun mbuo mouz dauh mienh. Yie mv haih dau meih mbuo nyei waac naaic bun meih mbuo. Kungx meih mbuo ganh caux Tin-Hungh haih hiuv hnangv. Mienh muoz-doic, leih baamh gen nyei ziangh hoc, dongh Tin-Hungh dingc ziangx bun mbuo nyei hnoi, mbuo leih baamh gen nyei ziangh hoc, mingh taux tin-dorngh wuov, yie sienx gorngv mienh muoz-doic nyei faang Tin-Hungh koi daaih mv zeiz kungx-kungx wuov. Mv baac meih mbuo nyei faang Tin-Hungh koi daaih maaih zingh nyeic. Taux wuov norm hnoi, mbuo buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh bun zingh nyeic mbuo nyei ziangh hoc, mbuo maaih zingh nyeic ndongc haaix camv yiem wuov? Bun mbuo jangx gaax, yiem seix zaangc, mouz nyungc longx nyei mbuo zoux weic Tin-Hungh, hnangv mbuo fongc horc nyei jauv, mbuo bun ziepc buonc baeqv deix yietc zungv, naaiv mv zeiz leiz, mv baac biux mengh mbuo nyei sienx fim bun Tin-Hungh gorngv mbuo ndongc haaix kaux Tin-Hungh, mbuo ndongc haaix bangc Tin-Hungh. Aeqv, taux setv mueiz ziangh hoc, Tin-Hungh oix winh bun mbuo dauh dauh nyei zingh nyeic ei mbuo hnangv haaix nor ziangh mbuo nyei ziangh maengc yiem lungh ndiev. Dongh mv gaengh sienx wuov deix yiem gu'nguaaic tin-dorngh, meih mbuo norm faang kungx-kungx wuov mv maaih haaix nyungc lorqc. Liemh zungv mv maaih norm faang bun meih mbuo, weic zuqc meih mbuo mv gaengh duqv faaux mbuox, mbuo mv gaengh maaih buonc duqv bieqc tin-dorngh. Liuz meih mbuo norm faang daaih kungx-kungx wuov hnangv. Se gorngv ih zanc norm ziangh hoc mbuo guei seix norm ziangh hoc, norm faang daaih yietc liuz kungx-kungx wuov, mv daan naaic hnangv, mbuo liemh mv maaih qangx duqv buatc norm faang. Mv baac dongh wuov mbuo sienx daaih wuov deix wuov, mbuo zoux gong weic Tin-Hungh yietc zungv kouv nyei, mbuo siev nyei jauv naaiv, mbuo dauh dauh zungv siou liouh mbuo nyei zingh nyeic yiem jienv tin-dorngh zuov jienv mbuo nyei. Tov ih hnoi nyei Ging-Sou waac bun mbuo hiuv taux gorngv zinh nyaanh nyei jauv se benx baamh mienh ganh benx cuotv daaih tengx mbuo longc mbienc yiem seix zaangc hnangv. Mv baac mv zeiz mbuo horpc zuqc mauv nyei dorngx, mv zeiz mbuo horpc zuqc dorh mbuo nyei hnyouv, dorh mbuo nyei qaqv mingh yiem naaic. Se gorngv mbuo dorh mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei qaqv yiem naaic, diex hnoi mbuo daic ziangh hoc yietc zungv daaih biopv nzengc, ziangx nzengc mi'aqv, mv maaih yietc hnyouv mbuo haih dorh mingh. Laengz zingh Tin-Hungh nor mbuo longc norm qangx daux gaux. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv oc. Yie mbuo nyei ziangh maengc maaih haaix nyungc jaax-zinh? Ziouv aac, yietc nyungc jaax-zinh yaac mv maaih lorqc. Yie mbuo mouz norm sin se nie benx daaih hnangv. Nie yie mbuo hiuv duqv gorngv benx zaanc haic, benx aiv haic nyei. Aeqv, nie kungx maaih jaax-zinh se dongh wuov Ziouv Tin-Hungh biomv meih nyei qiex bieqc nie, nie cingx daaih haih maaih qiex, haih gorngv waac, haih benx mienh daaih. Maaih jaax-zinh se maengc yiem nie hnangv. Ziouv aac, yie mbuo tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx yie mbuo dauh dauh bieqc hnyouv taux ziangh maengc gauh jaaix jiex zinh nyaanh, ziangh maengc gauh jaaix jiex jiem, ziangh maengc gauh jaaix jiex nyungc-nyungc baamh gen haih bun duqv nyei. Tov Ziouv tengx yie mbuo siou wuonv, siou longx yie mbuo nyei ziangh maengc, siou longx yie mbuo sienx fim, taux yie mbuo leih norm baamh gen nyei ziangh hoc, yie mbuo mouz dauh mienh oix maaih buonc duqv zipv Tin-Hungh bun yie mbuo nyei zingh nyeic yiem tin-dorngh. Tov Tin-Hungh tengx jienv dongh mv gaengh duqv zipv zingh nyeic wuov deix, bun ninh mbuo mv dungx ngaih lauh, bun ninh mbuo mv dungx zuov lauh, mv dungx piatv qangx, mv dungx aengx bun Saadaan dorh ninh mbuo mingh zoux zuiz, aengx zoux nouh mingh wuov ndaangc. Mv baac gaanv jienv bun ninh mbuo duqv bungx nqoi, bun ninh mbuo gaanv jienv fingx aqv, gaanv jienv mengh baeqc aqv, gaanv jienv duqv njoux aqv. Dongh yie mbuo sienx daaih mv deix bun yie mbuo gaanv jienv dorh yie mbuo nyei gong-bou, yietc zungv yie mbuo zoux nyei setv mueiz daaih maaih jaax-zinh yiem tin-dorngh oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gauh camv siemv zuqc zinh nyaanh, oix zoux Ziouv nyei sai-gorx, gauh camv zoux mienh maaih mienh. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, gauh camv qiemx biaux cau gong, oix bun Ziouv Yesu yietc liuz dorh yie. Ziouv Yesu se dongh yie qiemx zuqc wuov dauh, yie zanc-zanc leih ndutv zuiz-nipc. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, gauh camv qiemx jiex zoux hungh, dongh baamh gen laengz bun yie. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, gauh camv qiemx zuqc mengh dauh. Yie oix hnyouv suonc taaih, dongh hnamv yie wuov dauh Ziouv. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, gauh camv jiex maaih mengh hoc. Yie ziepc zuoqv nyei zoux puix Ziouv Yesu. Ziouv Yesu se dongh yie qiemx zuqc wuov dauh. Yie zanc-zanc leih ndutv zuiz-ningv. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, gauh camv qiemx jiex zoux hungh, dongh baamh gen laengz bun yie. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, gauh camv njien-youh orn-lorqc. Yie maiv oix yangh ganh jienv la'beiv nyei jauv mingh. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, gauh camv njien-youh nyei jauv. Tov Ziouv dorh yie nzuonx taux zuiz nyei biauv. Ziouv Yesu se dongh yie qiemx zuqc wuov dauh. Yie zanc-zanc leih ndutv zuiz-ningv. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, gauh camv qiemx jiex zoux hungh, dongh baamh gen laengz bun yie. Naaiv diuh nzung yie gengh nyei oix haic nyei, weic zuqc baaux haaix zanc haiz haaix zanc yaac orn nyei hnyouv yaac bun yie jangx jienv gorngv se maaih Ziouv Yesu dongh wuov yie fai dongh wuov mbuo qiemx zuqc nyei se gauh camv jiex nyei se Ziouv Yesu. Nor naaiv diuh nzung gorngv yie qiemx zuqc Ziouv Yesu gauh camv qiemx zuqc zinh nyaanh. Zeiz nyei orqc, mbuo qiemx zinh nyaanh nyei mv baac dongh wuov gauh camv jiex dongh wuov mbuo qiemx nyei se Ziouv Yesu. Naaiv yaac gorngv se oix zoux Ziouv nyei sai-gorx gauh camv zoux mienh maaih mienh. Nor orqc, zoux Ziouv Tin-Hungh nyei sai-gorx nyei a'leiz se dongh mbuo muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Naaiv ninh gorngv yie oix benx naaiv nyungc mienh hnamv Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac gauh camv benx mienh maaih mienh, oix bun Ziouv Yesu hietc liuz dorh yie. Zeiz nyei nyaanh, zinh nyaanh mbuo maaih, zinh nyaanh maiv haih dorh mbuo. Taux ziangh hoc mbuo jiex seix fai taux ziangh hoc mbuo butv baengc, maiv gunv mbuo maaih zinh nyaanh ndongc haaix camv, mv baac nyaanh yaac maiv haih tengx mbuo aqv. Mv baac se gorngv mbuo bun Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo nor orqc, taux wuov mbuo dangx qiex wuov hnoi se mbuo duqv njien-youh aqv. Nzung yaac gorngv, Ziouv Yesu se dongh yie qiemx zuqc wuov dauh. Yie zanc-zanc leih ndutv zuiz-nipc naaiv aqv. Orqc, mbuo duqv ndutv zuiz naaiv nyaanh maiv haih tengx mbuo. Naaiv diuh nzung yaac gorngv, yie qiemx zuqc Ziouv Yesu gauh camv qiemx zuqc zoux hungh. Orqc, nor mienh muoz-doic nyei a'leiz se mbuo qiemx zuqc Ziouv Yesu gauh camv jiex nyungc-nyungc. Maiv gunv orqc gorngv mienh heuc meih, bun meih benx hungh, meih guangc Ziouv nor, orqc, mv baac naaiv dauh ninh gorngv se ninh laengz maaih Ziouv bun mbuo yaac hnangv naaiv orqc. Naaiv yaac aengx gorngv se yie qiemx zuqc Ziouv Yesu gauh camv qiemx zuqc mengh dauh. Mbuo hnangv naaiv nyei fai? Oix haiz mienh ceng mbuo gauh camv mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei fai? Nor naaiv dauh ninh gorngv, yie qiemx zuqc Ziouv Yesu gauh camv jiex maaih mengh hoc. Yie ziepc zuoqv nyei zoux puix Ziouv Yesu. Naaiv orqc nor se tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo gengh nyei qiemx zuqc Ziouv Yesu nor, bun mbuo gengh nyei maaih hnyouv ziepc zuoqv nyei yiem puix Ziouv Yesu, dongh wuov Ziouv Yesu heuc mbuo cuotv daaih wuov. Gengh nyei laengz zingh haic naaiv orqc, wuov fin-saeng gorx ninh duqv gorngv taux nyaanh nyei jauv. Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv taux nyaanh nyei jauv, bun mbuo jangx jienv gorngv mbuo hnangv haaix nor zornc nyaanh. Zornc nyaanh maaih ziex nyungc ziex bung jauv zornc nyei. Maaih deix haih zornc nyaanh siepv nyei mv baac maiv zeiz benx Ziouv Tin-Hungh za'eix bun mbuo zoux nor, mbuo zuqc hnamv mangc gaax gorngv Ziouv Tin-Hungh bun mbuo zoux naaiv nyei fai. Zeiz nyei orqc. Liuz mbuo hnangv haaix nor siou zinh nyaanh nor, tov Ziouv Tin-Hungh bun cong-mengh mbuo nor mbuo zuqc hiuv duqv siou. Liuz mbuo hnangv haaix nor longc nyaanh naaiv nor, yie ganh nor yie daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun yie maaih cong-mengh hnangv haaix nor longc nyaanh nyei, weic zuqc yie gengh nyei qiemx cong-mengh. Hnangv naaiv gorngv yie longc nyaanh nor, yie naaic Ziouv gorngv, Ziouv aac, naaiv yie horpc zuqc longc nyei fai? Weic zuqc naaiv se benx Ziouv Tin-Hungh nyei nyaanh nor. Orqc, mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo maaih cong-mengh hnangv haaix nor lorz nyaanh, hnangv haaix nor siou nyaanh, yaac hnangv haaix nor longc nyaanh nor. Dongh wuov mbuo bun nzaanx doic nor, mbuo lomh nzoih muangx naaiv diuh nzung gorngv hiuv duqv Ziouv nyei jaax-zinh. Ziouv Tin-Hungh se gengh nyei maaih jaax-zinh jaaix haic, dongh wuov nyaanh maaiz maiv duqv. Zeiz nyei orqc, haaix nyungc dongh wuov nyaanh maaiz maiv duqv se maaih jaax-zinh haic nyei nor. Mv baac korv-fiqv haic mbuo ziex dauh nyei mborqv Ziouv nyei jaax-zinh zaanc haic. Hnangv naaiv mbuo cingx maiv maaih baengh orn, mbuo cingx maiv hnamv Ziouv, mbuo cingx laengz guangc Ziouv, mbuo haiz mv qiemx zuqc Ziouv. Zien-zien nor mbuo dauh dauh nyei qiemx zuqc Ziouv. Orqc, Ziouv Yesu gengh nyei hnamv haic meih. Ziouv Yesu hnamv haic yie. Ziouv Yesu daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Ziouv nyei hnamv maiv maaih haaix nyungc haih maaiz duqv ndutv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo buatc taux gorngv Ziouv ndongc haaix maaih jaax-zinh liuz bun mbuo mbuox Ziouv gorngv, Ziouv aah! Ziouv, yie qiemx zuqc Ziouv gauh camv nyungc-nyungc. Ziouv aah! Laengz zingh Ziouv. Ziouv se dongh wuov jaaix jiex nyei bun yie. Ziouv nyei waac se jaaix jiex nyei bun yie. Nor bun mbuo maaih hnyouv ngorc oix hiuv duqv Ziouv. Se gorngv mbuo hiuv duqv Ziouv, mbuo ziouc buatc Ziouv nyei jaax-zinh aqv. Nor tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh mienh muoz-doic, yaac laengz zingh meih mbuo camv haih lomh nzoih nyei jiu tong yiem naaiv deix nyei nzunc mbuo aengx buangh jiex oc. Yie nyei hnyouv jangx taux Yesu, hei nyei jangx biux mengh Ziouv nyei en bun yie, yaac njoux yie nzuonx daaih. Yie oix longc qiex ceng Ziouv, yie oix longc nzengc hnyouv hnamv meih, weic meih nyei njang caux hnamv yietc liuz maiv jomc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Lungh muonz yie buatc hei cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu, hei nyei jangx biux mengh Ziouv nyei en bun mbuo. Lungh ndorm buatc mba'hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx taux Yesu. Mba'hnoi nyei jangx biux mengh meih ziouc goux jienv yie yaac mangc jienv yie. Yie oix longc qiex ceng Ziouv, yie oix longc nzengc hnyouv hnamv meih, weic meih nyei jangx caux hnamv yietc liuz maiv jomc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Lungh ndorm buatc mba'hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu. Mba'hnoi nyei jangx biux mengh meih ziouc goux yie. Maiv maaih haaix dauh hnamv meih hnangv Ziouv. Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev nyei mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoh Dorn Yesu, sienx kaux ninh duqv yietc liuz nyei maengc. Lungh ndorm buatc mba'hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu. Mba'hnoi nyei jangx biux mengh meih ziouc goux yie. Lungh ndorm buatc mba'hnoi cuotv